Tipra Mothani jini Supremo chini Pradyot Babu, bo tabuk London o tongo. Bo London o thangmani pore je dino thangkha Tipra Motha chupchap. Mane bekti nirbhor party abo. Ekta ancholik dol. Chikon party hinkhe bo jolijago bo. Chwngno chikon hinwi sao. Chikon ya. Kintu borokni jeta main demand hinkhe Greater Tipraland. Greater Tipraland tamoni bagwi sanna nangkha, abo ang parliament o sakha. Borok to saliya, ang borokni bagwi sakha. Hinkhe Greater Tipraland manani hinkhe jeta borok samani chwng manna nango mannai. Borok nijera no kuno bill tubui phaiya. Puila to bill tona nangnai. Hinkhe Purna Chandra Babu boyan rikha council o chini birodhi dolo neta Hongso Tripura tai Bimal Chakma rok jokhon proshno khaikha. Tipraland manani bagwi tamo kodom nakha, tamo podokhep nakha hinma chwng resolution to khaini sao. Resolution bai kuno din wngla. Bill tona nangnai, bill likhito akare wngna nangnai. Aboni ekta copy sangbadik rokno bo rina nango. Aboni copy chwng bo mankha hinkhe chwng bo nai mankha bo. Taile ekta jeta mane dharona sudu ekta concept abo jokhon written form o phaiya, chwng abono bahai khe saimannai ba. To abo Rajya Sarkar ni aro thang nango, Rajyapal ni aro, tarpore se Parliament, tarpore se Rashtrapati. To Rashtrapati porjonto sogwinani hinkhe tamo podokhep Motha rokni? Motha to kunu podokhep se naliya tai. Borok ekbar resolution, moukhik bhabe resolution to kha, erpore chupchap. 1 bochor wng thangkha. Kunu uddog kwrwi, kunu podokhep kwrwi, to Tipraland bahai khe mannai? Ang nijebo swngwi tongo borokno tabuk. Ang nijebo sinani muchung tongo. Borokni kormosuchi tamo manna bagwi? IPFT rok to 9 na 11 din andolon khaikha bo. Omorok le khomota phaimani pore ekdom chupchap. Tabuk khwnao tender bo naki borokni aro kuno tender wngya kho moukhik bhabe. Hinkhe abono twi se o video, audio phai tongo. To tabuk borok bo IPFT rok sama hai. Puila hinkhe Tipraland, ulo hinkhe block chairman. Hinkhe thik temoni Motha bo puila hinkhe Greater Tipraland hinwi saka, tabo hinkhe last fight bo 2023. To land manani bagwi 2023 last fight wngwi maya bwle. Norokni target to election lorai khainai ya. Norokni lorai to Greater Tipraland manna bagwi se. Taile Greater Tipraland manani hinkhe norok serokom bhabe sorkari uddog grohon khaidi. To abo to nukya chwng.